Avant, tout sauf les gens me paraissait moche, déprimant, terne. Quand quelqu'un me montrait un bâtiment en s'extasiant parce qu'il le trouvait joli, je répondais « c'est affreux ». Le noir dans mon crâne déteignait sur mon environnement, si bien que j'avançais perpétuellement dans un monde d'une noirceur infinie. Je savais que d'autres personnes dans le monde ressentaient la même chose que moi, et je me raccrochais à ça. Les arcs-en-ciel prennent l'aspect dense pour soulever des cercueils. Les oiseaux pleurent l'avènement d'un matin nouveau. Les sourires sont de frêles images qui très vite pâlissent, et les yeux des poignards capables de transpercer les méninges. Les jours de fête résonnent à la triste manière de jours de deuil. Il n'y a jamais de répit pour nos pauvres cerveaux, et le firmament de nos larmes se fait le complice. Les jours s'écoulent lentement au rythme d'idées que l'on singe. Nos décalages ou déphasages sont parfois pris pour de l'orgueil, tandis que l'on manque d'oxygène dans nos caveaux. On tente en vain de reprendre contenance en coulisses. Pourtant, chaque souffle nous meurtrit, telle une bourrasque sur du linge. Chaque fragment du monde nous apparaît comme un hideux trompe-l'œil. La substance de nos crânes bout sans cesse en travaux. La vue du bonheur nous est un invariable supplice. Frayons-nous un chemin jusqu'à notre rédemptrice syringe. Finalement, quand une chose change, tout ou presque change avec elle. Quand j'ai commencé à aller mieux dans ma tête, c'est le monde entier autour de moi qui s'est éclairé. Désormais, quand je repasse devant ce bâtiment au pied duquel j'avais craché un « c'est affreux », je le trouve beau. Et j'espère que beaucoup d'autres personnes dont le désespoir et la noirceur de l'esprit empoisonnaient la vision ont aussi eu la chance de pouvoir revoir le monde avec un regard différent, un regard moins sombre. J'ai eu cette chance. Et maintenant, ça va.